Posa chedapa tikupasirani mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe pamene mayi Patricia Kaliati padakali pano ali ku Lingazi police station pamene amangidwa mama wawo, ndipo akuluakulu a Chipani cha UTM sadawasiye okha ndipo akupita kumene kukawaona. Nkhope zina zimene zaoneka pamene mayi Patricia Kaliati ali ku Lingazi police station pamene awamanga akuwasunga kumeneko pa mlandu umene sudadziwike padakali pano, ndi nkhope ngati za adaliso kabambe amenenso nawo akufuna azapikisane nawo pa mpando wa president ku Chipani cha UTM. Wina amene waoneka pamene akukawaona mayi Patricia Kaliati, General Secretary wa Chipani cha UTM ndi Matthews Kabambe, amene wanso padakali pano aonesa chidwi chofuna kuzayimira nawo kapena kuti kuzapikisana nawo pa mpando wa president ku convention imene ikubwera pa 17 November chaka chino. Newton Kambala nawonso aoneka kumaloku pamene akukawaona amayi Patricia Kaliati kuti kodi zikukhala bwanji, ndipo iwowa asimikizira mtundu wa Malawi kuti ali nawo limodzi. Ku polisi ya Lingazi zikuoneka kuti kwavuta kwambiri, ndipo kuzera mapicture amene akupanga secret pa social media zikuoneka kuti anyamata anyamula maposta kapena kuti maplacard olemba zinthu zosiyanasiyana. Ena mwa maposta amene anyamatawo anyamula ndi ofotokoza kumanena kuti kodi kuchoka mu alliance ndi chifukwa, amasuleni akweni. Pali ndithu maplakadi olemba zinthu zosiyanasiyana, ndipo Matthews Ntumbuka, Daliso Kabambe komanso Newton Kambala ali kumeneko, ndipo Daliso Kabambe adalemba pa page pawo kuti adapita kukawaona mayi Patricia Kaliati. Ndipo adalemba pa page pawo, anthu akupanga makomenti ngati awawa: Nkhubiwa Khumalo akuti zoopsa, God is still on the throne. Ken akuti bwana DK, you are the true leader. Mohamed Harun akuti congratulations Mr. DK. Akabambe aonesa ndithu mgwirizano chifukwa iwo achitanso kufotokoza kuti ifetu amayi enu tiyima nanu, ndinu a General Secretary athu, ndipo tiyesesa kuti chilichonsecho chitheke. Nde Adaliso Kabambe ali kumalo kumeneku anapita kukawaona amayi Patricia Kaliati, ndipo munthu wina wa Chipani china kapena kuti public figure wina wa Chipani china amene zikumveka kuti anapita kukawaona amayi Patricia Kaliati ndi Samia Suleiman. So apa tiwerenge zodiac kuti inalemba kuti chani. Akuluakulu a Chipani cha UTM komanso andale ena akupitirira kukhamukira ku polisi ya Lingazi mu mzinda wa Lilongwe, komwe apolisi akusunga mlembi wamkulu wa Chipani cha UTM Patricia Kaliati, omwe awamanga mawa walero. Ena mwa akuluakulu omwe afika ndi Dr. Daliso Kabambe, Dr. Matthews Ntumbuka, Felix Njawala ndi neneli wa Chipani cha UTM, ndipo iwowa aliso kumeneko. So zodiac yalemba zimenezo, ndipo ena mwa makomenti amene akuyikidwa pa zodiac angodandaula kuti kodi zikuchitika chifukwa chiyani. So ndithu pa social media padakali pano ukalowa ukuona zimenezi ndithu. So picture mukionayi ndi Matthews a Newton Kambala, maplakadi walemba tili nanu limodzi akweni, kutuluka mu alliance si chifukwa, convention sikusintha osaopa osafoka osatopa, convention sikusintha, UTM simutikwanisa, you cannot silence UTM, leave our Secretary General. So awo ndi maplakadi amene anyamata anyamula pamene apita kumakamaka apita kukawaona Patricia Kaliati pamene padakali pano awatsekera. So mapicture amene mukuonawa ndi Adaliso Kabambe, Matthews Ntumbuka kumene ku polisi ya Lingazi imene lero lino
apita kukawaona kweni. Ndipo enawo ni ma comment anthu amene akulemba akuti siku lina nawonso azalowa basi. Hopson akuti ngati usi watengapo gawo akulakwisa. So apa tiliso ndi News Publication Limited nayonso yalemba za nkhaniyi, nde yalembaso anthu ena amene timanena zomwezi kuti anthu ena amene apita kukawaona mayi amenewa. So Kambala has just told the press that the arrest is suspicious, coming a day before the party NEC meeting. While Kambala could not provide details on his claim, he said Kaliati, being one of the aspiring candidates for the party presidency, political cannot be ruled out. So izo ndizomwe wayankhula mneneri wa chipani cha UTM a Felix Kambala akuti akapeza pogwirika bwinobwino ndi pamene ayankhule. Komano zikudabwisa pakuti iwowa chipani chawochi amayenera akhale ndi NEC. Tikati NEC, National Executive Committee ya kuchipani kumene kucha UTM. So imayenera ikhalepo mawa. So Patricia Kaliati kumangidwa lero zili ngati kuti zikuperekabe ndithu chikayiko kapena kuti zikudabwisa kuti zikhala bwanji, kuti amangidwa bwanji lero lino pamene iwowa akhala ndi National Executive Committee mmawa lino. So SKC Lingazi ndi page inaso yoziwika bwino pa Facebook imene malemba zokhuza chipani chimenechi, ndipo iwo walemba kuti UTM NEC ili ndi meeting mawa, akweni amangidwa lero, akuti awatengera ku court within 24 hours. So zili ngati akudabwa. DPP so nawo alemba akuti UTM supporters have arrived at Lingazi police where the party secretary general is currently held. So mutha kuona kuti UTM komanso chipani cha DPP ali pa mgwirizano wabwino, ndipo akukambapo za kumangidwa kwa akweni, and they are showing a serious concern. So uyu ndi Nyongo Mwanyongo amenenso naye afuna ayimirire national strategic planning ku chipani chimene cha UTM. Ndipo iye akuti this afternoon I joined the UTM team led by Honorable Newton Kambala at Lingazi police station to support our secretary general. So nyamara amene iso naye anatengana ndi Newton Kambala kupita kukawaona a secretary general a chipani chimenechi cha UTM amayi Patricia Kaliati amene amangidwa, ndipo zifukwa zake padakali pano polisi sidanene, koma ikuti ndithu ni mulandu waukulu umene iwowa apalamula ndi anzawo ena awiri. So mutha kuona kuti pali mapicture amenewa anthu a UTM atenga maplakadi kusonyeza kuti ali limodzi ndi amayi Patricia Kaliati pamene iwowa amangidwa. Zikuchitika lero lino mu mzinda wa Lilongwe lero lino pa 24 October 2024. Ava pali Indiana akuti thank you Dr. Matthews Ntumbuka for providing moral support to our beloved SG. So awanda Matthews Ntumbuka mapicture awo akuonesa kuti a Felix Njawala, a Matthews Ntumbuka, a Newton Kambala ndiye nawoziwika bwino ku chipani cha UTM adapita kukawaona mayi Patricia Kaliati. Funso nkumati kodi mayi Patricia Kaliati ala kwa chani chofikana kuwamanga moteremu, ndipo kodi iwowa atulusidwa aloledwa kutulusidwa pa belo kapena azikhale motani? Mukhale pompo muthaso kuyika makomenti anu timve kuti zokuti mutha kuyankhula ndi zokuti chani pa nkhani ya amayi Patricia Kaliati pamene padakali pano amangidwa ndipo ali mzinda wa Lilongwe ku Lingazi police station.